Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigani imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut assigiinngitsunik sammisaqarumaarpugut, tassa nutaarsiassaatigut assigiinngitsuumaarput. Uani qaammammi susoqarpa, tassa februarimi susoqarsimanersoq eqqartulaarumaarparput. Aallakaatinnikuusimasagullu aamma uterfigillugit takusaqarfigilaarumaarpagut. Ja, tassa taakkuupput Kalaaliaraq Newsimi aallakaatitassagut. Februarimi susoqarpa? Hei, sorpassuit ilaa. Kisianni soorlumi tusallattaallugu Ukaleq Slettemark. Ukaleq Slettemark. Ukaleq. Anaami, Ukaleq Slettemark arnaq imaattoq. Ataartartoq. Unammisartoq. Ja. Taanna inersimasuni VM-ertuni unammilluni peqataavoq. Apuuttunilu nummer 56-inngorluni. Ja. Tassa Issittormiuaraasugut assut uagut tulluusimaarpugut. Wuhuhu! Pikkorik. Tassami Ukaleq Slettemark kalaallini siullersaalluni 2019-imi nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorfigaa. Ullumikkullu inuppassuarnut maligassiuilluni. Ila. Taava Ukaleq Slettemark kinaava? Misissorakku Ukaleq Slettemark nittartakkatigut takuneqarsinnaavoq. Tassa qatanngutai angajoqqaavilu tamarmik ataartarput. Ilaatigullu angajoqqaavi aamma Arctic Circle Racertartutut aamma ilisimaneqarlutik. Ja, ataarlutik, ataarlutik, unammisarlutik. Tamarmik. Ilaa taakkupajuit. Tassa massakkut tamarmik Norgemi najugaqarput. Norgemi sungiusarfissaqarluarmat. Norgemi sungiusarfissaqarluarmat. Uanga Norge takorusukkaluarpara. Ila, aamma illit. Misilissagaluarparput Norgemi sisorarsuataarluta. Ataarluta, sisorarluta. Qanorlimi torrak nuanneq. Tassa Ukaleq Slettemark ilanilu ajunnginnerpaamik ingerlalluarnissaanillu kissaappagut maanngaanniit. Massakkullu allamut saattussanngorpugut. Tassami anaalerineq. Ja, anaalerineq. Aamma uani qaammammi pisimammat. Februarimi. Ja, anaalerineq. Ila kikkummita anaalerippat? Illit. Aamma ilissi. Aamma uanga anaalererrassimavugut. Taava amerlasoorpassuuisi. Uagut. Illit savaasaarlutit. Kuluk. Takutikkumaarparput. Ima taakkunani, ja. Tassa uanga aamma anaalerersuataarnikuugatta. Immaqami takusaqarfigilaaginnariarutsigu kina kunnginngornersoq dronninginngornersoq. Qaa, atagu takusaqarfigilaaginnariartigu. Aap. Ingerlaqqippugut. Oh, ala, nakkartoqanngippoq. Oh, nakkarpoq. Aa. Suli ataaseq. Aa. Toqqaassaaq kina taava dronninginngussanersoq. Okay. Pappakaratta. Tikirikiritti. Aa, kinava kunnginngorpa? Aa, illit. Atissavit? Kulummut dronning kina uanga. Hov. Uanga. Illit dronninginngorusukkaluarpit? Dronningiussavit? Kaju. Uagut. Okay. Dronning. Illit suullutit? Aa, illit prinsessiorusukkavit. Okay. Imatut. Kajulias. Kaju uninngaannavissaatit. Alutoriniarit. Kajuliasi. Hov, uanga mikisuararsuaq. Illit aajukku. Prinsesse. Aa, assa, uagut pajuit, illit pajullu. Naa, illit, ilumut nukittunermut Kaju. Assa. Nalunngilisiuk sooq anaalerisarnersut? Oh. Aa, ja, takulaariartigit. Kaju aajuku suliai. Ja. Allalluni, misissuilluni, misissuilluni. Fastelavn, kalaallisut uagut taasarparput anaalerineq. Nappartaq anaasaratsigu tulleriiaarluta. Anaalerineq, ila. Kisianni fastelavn isumaqarpoq nerivallaarunnaarneq. Oh, ja. Imaluunniit nunani allani aamma taaneqartarpoq karneval. Tassa neqitunngikkallarneq. Uku nerineqaqqusaaneq ajorput. Neqi, orsoq, suulluunniit orsutallit naami. Mamakujuit, mamarunartitalluunniit allat aamma naami. Ullut 40 taamatut nerisassat killeqassapput, isaasalerlugu nerinngiffeqarallarluni. Imersinnaapput, kaffisorsinnaapput, allanillu tamussilaarsinnaallutik. Taamaallaat taakku inatsisit malinneqassallutik. Ja. Taamanikkut 1932-kkunni inuppassuarniit tamanna malinneqartarsimavoq. Nunanilu assigiinngitsuni. Periuseq upperisamit katuullinit aallaaveqarpoq. Imaappoq poorskinnginneraniit ullut 40 sioqqullugu fastertarput, tassa nerisassat killeqalerlutik. Taava fastinnginnerminni inuit nereqattaapallattarput, nalunnginnamikku ullut 40 nerinngiffeqarallartussaagamik. Kiisalu nerinngiffeqareeraangamik aamma nereqatigiinneq ingerlanneqartarpoq inuppassuit ataatsimoorlutik. Yay! Soormita ullut 40? Ja. Tassa Jiisusi inoqajuitsumi kisimiilluni pisunnikuugami. Ullut 40. Taamatullu nerinngiffeqareernikuulluni. Taava tapersersorniarlugu katuullit upperisaminnut aalajangiunnikuuaat. Qaqugukkut anaaleriveqartarnersoq? Ja. Tassa apeqqutaalluinnarpoq qaqugu Poorskissanersoq. Poorskip ullua paaseriarlugu sapaatit akunnerit arfineq-marluk utertarput fasterfissaq paasiniarlugu qaqugu aallartissanersoq. Sapaatit akunnerit arfineq-marluk. Ja. Taamaammat allanngoriasaarsinnaasarpoq ullua. Ja. Kisianni tassa poorskip ullua sapaatillu arfineq-marluk uteraanni ukioq manna februaarip 19-ianni fasterfik aallartissaaq. Ilaapajuk? Ja. Ja, tassa mitaarnermi poolutortarpoq assigiinngitsuni taamatut misigisaqarujoortarpoq. Anaalerillutik, anaalerillutik. Aamma paasissutissat amerlasoorparparpassuupput. Ukua ilaa aamma poorski analerivik ullui nikittarneri immikkut aamma taakku oqaluttuassartaqarput. Ilaa aassaa. Ja. Ja. Tassa februaari nillerpoq. Seqinerlu nuillattaalereerluni. Ja. Nunanilu allani naasut sikkeriartulereerput. Taannalu aamma ilisarnaakkajuttarpoq fastelavnimi. Taakku fastelavnimi anaalerivimmi pinnersaatigikkajuttarpaat orpikkat. Taakkua. Taamaammat tamanna aamma malunnartinneqartarpoq pinnersaalluni. Tassa 1536-mi Danmarkimi anaaleruttarneq allanngortinniarneqarsimagaluarpoq. Taamanikkummi nuna protestantinngorpoq katuullillu periusaat tamaasa atorunnaariartorlugit. Tassa imaappoq kristumiuussutsimut uppernerulerlutik. Kisianni Danmarkimi innuttaasut tamanna ileqqoritinneqartartoq peerusussimanngilaat. Tassa fastelavnertarneq ilamigooq nuannerpallaaqimmat. Pikisarput atisalersorluarlutik nerisassiortarput nerisassarparpassuarnik, taava ulluni arlalinni mamartunik nereqattaartarput, feesteqattaarlutillu ulluni arlalinni katerusimaarlutik narsaateqarfinni. Taava ullut sisamat tallimalluunniit taamatut katerusimaaraangamik assigiinngitsunik sammisaqartarsimapput. Taamanikkut anaalerigaangamik nappartaq iluani qitsuk uumasoq ikisarsimavaat, taavalu anaalerineq aallartittarsimalluni. Taavalu una paasissutissaq nallinnalaarpoq una qitsuk. Kisianni massakkut taamanoorput, kisianni taamanikkut taamaattarsimagami ilaa qitsuk iluanut ikillugu. Ja. Taavagooq qitsutoqusimagaangami upperisarsimavaat ajortut suut tamaasa peerneqarsimasut. Upperisaq. Taamaassimalluni. Taamaattumik ullutsinni takussutissaasarpoq nappartami qitsuk titartassallugu, imaluunniit qalipassallugu, qitsuk ilisarnaataasarpoq. Ilaa paasinarseriasaarpoq. Sooq nappartaq qitsulerneqartartoq. Tassalu anaalerinermi oqaluttuassaq taamaappoq. Ja. Nå, ingerlaqqeriarutta. Februaarip ingerlanerani aamma inuuissiortoqarsimavoq. Jo. Illit. Uanga. Ja, uanga. Ja. Februaarimi inuuissiorsimasut tamaavissi pilluaritsi. Qujan. Ja. Aana Kaju. Qujan. Inuuissiornikuugama Elias. Ha, immaqa inueqateqarpunga. Ha, inueqateqarpunga. Inueqatikka pilluaritsi aamma ilissi inuuissiorsimasut tamassi. Inuuissiorsimasut tamassi pilluaritsi. Ja. Tassa Ila februari qaammat aamma naalivippoq. Kattornaarannguaq martsimut pissaagut. Taava kikkummita martsimi aamma inuueqarpa ila? Ija. Nå. Tassalu Kalaaliaraq News tamaanga killeqarpoq. Puujugaqarpugut. Sunaana puujoripput? Sunikuuvugut? TikTokernikuuvugut. Ja, ala puujungajaqarput. Tassa naggasiutigalugu Kajulu qitittugut TikTok 20-mi ilaarsinikuugatta taanna ingerlaartupilupilussuugami. Taanna ilaartussaavarput. Atagu takuinnariartigu kiisalu naggasiutigalugu aamma takusinnaavagut suut februarimi aallakaatissimanerigut. Tassalu taakku naggasiutigissavagut Issittormiuaqqat tamaanga killeqarnialerpoq tulliani. Takuliu. I could have my Gucci on. I could wear my Louis Vuitton. But even with nothing on, bet I made you look. I made you look. Yeah, I look good in my Versace dress. But I'm hotter when my morning hair's a mess. 'Cause even with my hoodie on, bet I made you look. I made you look. Dukkehuset, tassa inuusap illuat. Qanga pisaariviuk? Juullimi. Aamma uku. Inuusat. Ja. Kia tunniussai? Nissimaaq. Nissimaaq. Tumiliorami. Tumiliorami. Qanoq? Iserami maanga illumut? Pujorfikkut. Pujorfikkut. Ik. Oo, iga. Uni. Aa, oo, pikkorik isersimasoq. Oo, takkuu, pujorfik isersimavoq. Taava tumeqarluni. Ja. Tumii qanoq ittut? Imaat. Qaqortoq. Ja. Oo. Takulaartigu. Nå, taava ugguuna pisussimasoq. Ja. Aa. Uunga iserl-. Oo. Aa, uunga iserluni taava ugguuna. Oo. Aqqaarluni. Oo. Torrak. Aa, tassami ila. Nissimaaq. Poortukkami tuniortorsimagaatit. Taava kisianni illit qanoq ippit? Tupappit? Naamik. Ersigilaarpiuk? Ja. Okay. Uanga aamma ersigilaassalaarpara. Ima, suna? Takunngilara. Inuttaa. Inuttaa takunngiliuk? Taamaallaat tumii. Tumii. Kisianni tumii. Aa, taamaallaat tumii. Taava tassa tunniussaa. Una tunniussimava? Ja. Nissimaaq tunniussaa. Wow. Mads nuannaatsagaarami oqaasissaarutiinnarpoq. Qimmiaraq qujanassusia kiinalik affaa qaqortumik affaalu qernertumik. Oo, inequnarpalu. Qimminngussaaq sanngorissoq, angutaa oqarpoq. Ittoqutitaarissavat, ittoqut tassa qimmit nukittunersaralugulu naalagaat. Aterissavaa milalik, Mads kiisami oqarpoq. Ilaalu quiasupput, atsiussaa isumaqarmat qimmeq milattooq. Mads pingasunik ukioqaannalerlunili iperaatamik sungiusalersimavoq. aallaqqaammut qisuminermik allunaasartalimmik iperaataqarsimalluni. Maanna iperaatavik allunaaq pigaa seqqortitsisalersimalluni periakkanilu tamaasa eqqorsinnaalersimallugit. Qimmini iperariarsinnaanngilaa iperaatamili saqitsartarniarpaa. Angutaata qimmiaraatitaava anuliussimavaa naammagulluartumik, Maasillu qimmiaraatitaani ujaqqamik unisserpaa qimoriarsarniarlugu. Milaliup iluarilluinnarpaa qaqqaalutsigut uniakattaralugu qiloriallattaajutigaluni. Miaggooraangat nunaqarfiup qimmii tamarmik ilaaqquttarput, Maasilu inuuissiorluaqaaq. Qimuttussanilu piareeramigit pitunniarlugit aamma aallartoorpoq. Qujanartumik qimmii naalakkamik qammutitaqannginnamik namminneq uterput. Piareersarsinnarlugillu aallaannaq. Qimussertoq isiginnaalaariartigu. Massakkut qalaaqqusaanngilaq. Aalaatiinnaavissaaq pullakkiartuaalerlunilu, massakkut imerpalangajappoq. Kisianni puallarsissavarput soorlu kinersarlugu. Kinernerulerpat taava piareersissaaq. Cirka 2 minut. Immaqa 5-imik pisissinnaavarput. Ja. Kuilerpara. Tada! Takuuk aajuku taakku vaniljaniersut qernertuaqqat. Taava! Qerititsivimmi ikisariaannanngorpoq. Nillorseqqaalaariarlugu. Ima køleskabimi ikilaariarlugu. Nillorpat qerititsivimmi ikissavarput asseqqallugu.